Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi watukufu wa mjini Sima, mji wa Sima ikamba unu tsiparwa na hamwa masiwa ya Komori, hamwa lisiwa la Ndzuwani. Tsivendze leo ndrege ndjo nihadisi na wanyi ha mara yangina, ula nina mausikitifu ikamba diari mo mji wa Sima. Ikawa amba vabandza wanadamu ikamba wahimi, amba waka wakahai mji wa Sima waenshi fete. Rivendze leo journaliste mpavi wadzade ikamba wao de lazima no rambe starehi. Baanda ikawa amba waja wajatulwa harina piège zikawa amba kaswa tsongesa wapara makini warihadisia wasi mashababi. Rivendze leo ritowe zatru kama de razienshi rizi na hanisi mpavi. Hwenda vatsola wa mdzade ajo hime hamwe zi média vavo, insha Allahu taala arongowe zikwelu zikamba zo zohodza, zokana nyongo be zo de ziborwa. Rahana hojorongowa ntrambo ezi nzalada, ule namna wandru ikamba wopanga, wala kawasina fikira zangina katsu kamba wapange ntrambo, waje wajo hade wa Komori bali wa Ndzuwani bali wa Sima. Vavo rivendze renge fursa iyo ya dhahabu leo, ujo hadisi na wakazi wa Sima, nangu shababi ata mtru mbole, yani wadzade. Mana kavasi mtru mdzima harina wasi vavo amba we kasina mana. Rontsi pia kula mtru ana mana rana mnyawe. Mana ntrini, mdzade ana mana, mana kwa ndrongo zulamba zo za wadzade. Shababi ana mana, mana kwa ndrongo zulamba zo shababi amba wadzade kashindi zifanya. Kwezi watukufu wa mjini Sima, muji mtukufu ikamba arsuju amba hamwe Ndzuwani, hamwe Komori. Wo muji mengoni miji mihu, miji mdzade harina Komori. Ode namna razirongoa vo jana hamwe i, harina message ya vo jana rakoveleshedze wandru wa Sima. Amba muji wa Sima uwo, de muji kamba de watowa wastaarabu wa Komori waenshi taho pare leo, ikamba leo ramula gwamwe starehi Ahmed Abdallah na wao na wao, wavira hamwe ufalume, wo waviria hamwe lekoli zao, masomo yao wafanyia Sima. Ima hu muji uwo kawaparo para na utukufu, na baadhi za wananya ikamba wao wadzola mjini Sima, wahimi ashaddu ya hukamba kawasitaha muji uwo para na hairi toko yonsi ta siku moja. Vavo rivendze rege leo ha mara yangina rumna hanisi zenu wadzade rimwambie namba na hika kamwakia mbeli, ramdungani nyuma muji uwo kotsonda mbeli. Mtafadhali wadzade watru msirenge umuji watru, umuji wanyu, mwapulia ngamani. Ha kilo za nsohole, wanyi de wadzade watru. Murle ya ha tabu na mashaka mudzia mazamba musirisoma. Leo vani msija mwahima tsena mwalekesi, mwahendende sujidia wandru ikamba waka hasina hairi na wanyu. Kwezi watukufu wa Sima, rivendze leo, jo rumna hanisi zeni mpavu wadzade, mana Mwezi Mungu arambia ta hamwe Kur'ana, fadhakiru fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Imana de iyo amba mwanadamu ijo kamba, yani, ndrongo ile ensoma au enjua wena, we ujo kamba dala hamwa tambu. Hata sababu ya tambu za maesha. Wejo edala. Vavo risumna hanizanu wadzade. Mujue amba maesha yatru, lazima rienshi tsi de yeri yaenshi vavo leo. Mana leo murdza ya mtambiha, mudzu ziirithi zanyu mwaritishiwa. Ama musirisoma ile jeke sababu rumleyeni, leo je irinde hamba de kinyume, mja mregia vavo wanyi de mtsaha murleye, ha tambu na mashaka. Kwezi rina masikitifu, risimvwere hanu wadzade, ramu mwangaliani mwende ta mkomo. Mwende ta mkomo muondro ta msangamia maradhi na tambu. Karishinda rapara masukari, ramnunua rambaniyo mwamla, hata sababu ya maesha madziro. Vahima bandza wanadamu amba waka wavendze, waona bandza wandru za wanyawo waenshi fete. Wasatu do waenshi fete. Hajo mba dalili za ndrongo. Kwezi watukufu wa Sima, ritsorongoa wandru ikamba de wafanya njema Sima vavo, woro wajuwao. Rirongwe na wandru ikamba waka hai Sima vavo wangia hairi. Wandru wafanya njema Sima kavasi mndru kasijua. Rina mwananya batru ikamba Mwezi Mungu amuhutari. Ande kiyama, na wasi vasiku ritsondajo na kiyama, mana karitsoka vanu. Kullu man alaiha fan. Wa kullu nafsin dhaikatul maut. Wasi pia ritsofa, na ta kula shilo hamwe ardhi ini, shitsolawa, yo ahadi ya Mwezi Mungu airenga. Inna wa'da Allahi haqq. Watukufu, rikana wananya, rikana mbatru mwanyatru. Ilo amba vitima yahe pia mwenza hauzunguha. Hahuzunguha katana ta apara mariziki. Aya vingi wu, aya gogora djasima wago dja riali rontsi pia. Wantru wengi kawakojuwa Ngazidja, kawakojuwa Mwali, kawakojuwa Maore vani, kawakojuwa Farantsa. Farantsa sima hatru wavo takwa simba kojuwa ako kana twa masuka matsonda Farantsa. Mndru akojuwa ka sababu ata zitrongo zontsi pia ziparuhane. Wantru wangia Farantsa, waja waloleyana. Wantru waja vankamwe Farantsa na sima irendeha yani de hani mpuwani na hanyoni, na yani na hanyoni. Mana ndrongo ndrongo zizo, Mwezi Mungu anambia, "Wala in shakartum la azidannakum, wala in kafartum inna adhabi la shadid." Inna la adhabi la shadid. Kwezi watukufu, mwananya kamba fanya wema, ritsomlagua vani leo, Mwezi Mungu amlive zilivwa zikamba de za mustahaki, mana uwo kol afanya wema. Nede mwananyatru Batu Muhammad Janfar, Mwezi Mungu kamba muhutari, Mwezi Mungu namjaali, Allahumma ghfir lahu. Kwezi watukufu wa sima, mndru de uwo, ina ndzia kula wakati rike rahimfikiri, rahimmilia dua. Mana uwo mndru ikao amba atowa mali zahe, alanunua majahazi rahipashia wandzuwani wa Komori, bali zirumishiha harina Komori yo ndzima. Ba wandru wajifahari leo wari wafanya débarquement Ndzuwani. Na ridisamba zimali zarumishiha hamwe débarquement zo za deni. Zo zilao muji de uvi, wo do muji wa sima, wo do mwananyatru Batu Muhammad Janfar. Da atowa zimali zahe fidia, ata sababu ya ukamba tse Komori yende mbele. Bali muji wa sima uwo. Basi kinyume ya wavo jo ripare wantru, wajonde mbio, amba kula khairi ya sima. Kula khairi ya shisima. Amba ini lazima nipare muji wa sima, wasenda mbio, waitowe, waende senansi, amba kawaka hai wa sima waenshi fete. Baanda ikamba rienshi maha rakobua maji shitsotsoni. Rakobua maji shitsotsoni, ya malaha yatru yani yalala bandra uju, ya hubua maji. Rilawe rende ratadhalali malavuno suwani hoho ta ha tabu na mashaka. Rilawe rije dagoni jo rihwa ya matasa zinyungu, kawakata zisiyo. Mana zimwaye za ununua siyo kazaka. Ritikiswe zinyungu rishuke shitsotsoni rabue maji. Ha tabu na mashaka. Rije malagoni mndru ajo herenge mwa majula ajite mwa kopo moja mndru ahe yalale na tabu na nza. Basi wa sima na nyora, wa sima wajonde mbio, vake wananya banzi zao. Risiwajua wako ka sababu maji yaje vavo leo, wavo sima vavo rasaka wafa, na vabanza welo amba wavo mwenze. Mengo nao, aka ministre monsieur kila, Fadhila, Said Fadhila. Ika marsumjua, akana tabulwa dzina amba sabu ya maji, sabu ya maji. Ata sababu ya hukamba, ande mbio dago la sima lipare maji linwe. Anda dere hama, shikao, shikamba, shakoshuhulia na ndrongo za maji, hama Union Européenne, oho, Union Européenne waja vinge fuvu la mali. Amba wasaidia muji wa sima, wajua pare maji wanwe, mana mwanadamu kajuenshi katsi maji. Rambilwa amba almau alhaya, maji yedo uhayati wa mwanadamu. Mwanadamu kasipara maji ano kashindi yenshi hamo hayati. Basi wananya wa sima, wana wa sima, wanda mbio, babatu, wamba ripare maji rinwe, jo rinende mbio, ta ripare ya maji yayo, vwajo hime wananya wa sima, ikamba wo wasijujua, na wo watsopare zi média zini, watsopare zi makalimani ri yarongoao, wajo hima maka waka hai, wa sima wana maji wala wahari na uvundro, wala mana madamu ilo makasipara maji arumia, wowe nunke uvundro, asahama rinunke uvundro, rinunke madzi, ajarenge ya maji yatru ya ayatowa muji. Baanda ikamba maji yatru kayakana tabu itsuko yesi. Wana wa shababi wa sima, wakajivolonté amba wasikubali wafanye hazi harina shirika lo sipo yo kamba walivwe mpesa. Basi wala wa mundru amba we mustaarabu. Ilo amba wayi kara mjua ustaarabu wahe vano wapara. Wala karajua vano ustaarabu wahe wakamba. Asomo rahana wandru wa ukamba wako hafadhi ya maji yayo. Ajarenge ya maji yatru yayo, ayatowa yavele hamba ri lazimani yande, yandarumilwa hamwe Komori, izi ankiba za sima rizitowe, zende zivingwa zende Ngazidja. Au zivingwa zijorumishe Komori, na wasi karaka hara ye ndrongo ya namna yo, imma hu mwananya ja yese zamba, lazimani karhan, ukarhan, are kubali rehevenza, abali na menace zo kamba lazimani aruwe. Narenge maji yatru yayo, ajo yarenge ayatowe, arihensi mafukara, arihensi mayatima, arihensi wandru kama karisina, yani karisipara maji ranwa, rikero enu kama uvundro harina marengwe. Kwezi watukufu wa sima sumna nisidzani, Amba neka wasi wantru shukuriyao, neka wasi wantru juwao, wantru ikamba warirende zema, awarirende zema, lazima rimshukuriye mwananyatru batru Mohamed Djanfar. Wasi karahima pvanu amba risifanya politiki na mtru, be rihimi pvanu ta sababu ya hurongowa, baanda ikamba rina mautungu, wananyatru ikamba ndo walo hamwe ziyezi warirema maudziro, warifanyia udziro, nde mana rahima pvanu, mana kula mndru abaya hanyo uritulwa skochi. Umori pvarongowa super glue nde abaya. Mana siri amba ahirongowa, ahirongowa amba intsi haki, atsonda fungwa watso fumwa. Kwezi watukufu, ufaya mwanadamu ye suku moja ike kambili. Mana ramila amba kullu nafsin dhaikatul maut. Ne suku yahe para kushindi buzudza, kushindi djana yangina. Kushindi, kapvashindi pvwapvira segonda amba kwanda hamwe, kwanda mbeli za Allah. Kwezi watukufu, karahima pvanu rilidze wandru, be rakorongowa amba pvibandza, trongo zikamba, risijua amba, rina wananya ikamba wafanyia mudji wo wema, wo pvo djana karilagua mdzima mengoni nao ne monsieur le maire, ridja rongowa na wavili leo, waili, Said Alfadhila na mwananyatru Mohamed Djanfar, wandambiyo kamba wakotsaha watowa mudji wa Sima ulawa ha Moroni. Leo, mudji uvidolo Ndzuwani amba wo pvagara na mudji wa Sima. Mvira ndzia harumwa mudji wa Sima amba utsopara arudhi pvahano, utsopara djifu pvahano, ila labda mkino henda nde terrain ya bulu ya Sima. Ya handa ya aswili ndo utsopara djifu. Be mudji wa Sima Mwezi Mungu Subhanahu wa Taala, arinemeshedza aripveleshedza ya mwana mtukufu, ilo amba Mwezi Mungu amuhutari, azaka sababu mudji wa Sima, uleo usipvaga ata sababu ya mnyao. Kwezi watukufu, Mwezi Mungu wenda aruzukuo. Wandru ikamba wasirihabiliya na menace. Au waje himo warongowa amba mwahema, en tout cas mwahiridunga, kamwaridunga, wasi déjà ndrongo zatru zikiri. Basi ina mana ntrini rende rapari wandru riduwao. Wandru ikamba namona malagona haono worutrusa, na uhesi magardiens mafulanka dja pvapvo mama pvatsivo, tsilala, asingiye pvani. Na wanyu mwendo oho msizijua. Be wanyu, sisijua amba mrendwa ni maumo. Maumo yanyu yafu, matso yanyu yafu mkini. Wala tsisumlihidzani, na mtafadhali mreveze ankili zanyu ivo. Na mreveze ankili zanyu wanyu wendo mwande wafwariya wandru wao. Mwande wasujudiya malagona na mtafadhali. Na mtafadhali mreveze ankili zanyu, be wanyu tsi wana tsatiti. Wanyu wandru wabole. Msendre tsena na mtafadhali msendre. Pvandru ngwa mazo mndru zukubali ufuna ufukara waho. Mndru ujo kubali. Mndru afuna ufukara waho, mana Mwezi Mungu waye, yarzuku man yashau. Allahu yarzuku man yashau bighairi hisab. Wa man yatawakkal ala Allahu fahuwa hasbuh. Mndru ikamba ademedze toma yahe ha Mwezi Mungu, Mwezi Mungu emtedzea pia zitaabu zahe. Risirenge zitama zatru rademedza ha mwanadamu ilo makasina heri na wasi. Djapvo kana leo, risenshi maesha madziro, na riregeze wanatru raha pvadja vilonda ndasome meno ya hazi waregeye hamwe mudji watru wajo fanye hazi, sipo yo kama ritame sirikali, au ritame mundru amba aripve shinu rile, mana ipvo ngo ritsengeso pvani, riselo mandru wandru watsorutsengeso rike matagiri. Ulo usipara mwanadamu ana bac plus 5, asilipvwa mshahara wa riali 8000, asifanya hazi mtsamdu, riali 8000. Riali 8000 wa 500 au 400. Yo dhilifu ntrini? Zo taabu ntrini? Maesha madhalilifu rudeyo. Riali 8000 gulna sole leo lilo 3000. 2500. Mana kasina ndzia na mbendambo. 2500 gulna sohole. Ulipvo riali 8000. Kapvasi santé pvapvo. Kapvasi ndrongo tsoko yensi ya maesha ya shida gona motsu yafanya. Mwanadamu aenshi harina maesha madhalilifu halo. Riali 8000 zoli ya mwanadamu. Ilo amba astumaini. Amba ana mdzadze lazima anamwangalie. Ana wana lazima anawasome. Ana maesha lazima ana ayafanya pare shindo ale. Kweli kweli msikubali wandru ndo mwadunge mengoni. Mwende mwapara amba naweka amba na mje mwadera mwe parti CRC. Karisuwana na ufalume wa Allahu. Mana Mwezi Mungu Subhanahu wa Taala namwinsi Azali hamwe ufalume wahewo. Wasi karisuwana na mfalume Azali, wasi karisuwana na Azali. Mana ufalume wahewo Mwezi Mungu ndambao. Bede uwananya ikamba wawo. Wahima makawatsa waone ndjema iyo waswili harina dago la Sima. Karitsoka raidhi, karitsoka radhi wa Sima shababi ya Sima majeni. Wandru ndo wao rapva nafasi, karitso wapva nafasi. Watsorifunga, watsoribubua, watsorambia, watsorifanyia zozo watsorifanyao, na wasi ritsostahamiliya. Be riswambia ma insha Allahu Taala bi idhnillahi lkarim. Wandru wao wasifanye ubishi, wasifanye ubishi mana wasi karishindira wana na wao. Be neka warifungu nasi wasuku watsoribulia. Urde namna ikamba wami nlago pvani, tsifungwa, tsifanya mwashi pvani. Eli kosa nakalifanya ntrini, wami katsifanya ntrini. Nsimwambia wananya ikamba mwakontide fitina nami nsumjuwani mosi pia. Mwakontide fitina amba womu akana moto ndo wakovingezi mini za nanda hitulwa hamwe zefanya turubula hamwe Ndzuwani. Wami tsapara na indisi ya ndrongo vahano, wala mi tsisina indisi ya ndrongo vahano, wala mi tsi politicien, wala wami tsivenze ndrongo ya pasa na iyo. Kwezi watukufu nisumwambiani, wandru mtsonivulishia hamwe ndrongo yo, wami tsihimi vanu hata sibabu ya dago langu la sima lisipulasheo, kula wakati wana hima wanadamu wekeso herongowa, amba ari wa sima waza wakubali, wakubali, wasi karakubali, majeni ya sima karakubali, mana si karisina faida ripara wahanyu dju. Wala kesi faradhi murve, be ke tsi de namna mana wasi rimtamani Allahu, wasi karamtamani de wanyu. Be isi ina aibu, mwadjerenga dago latru mwahiludza. Bandzi zanyu mafundi, na bandzi zanyu kama wanyu msumona na hama marengwe. Mna ofwarizi, mana ofwarizi de mufanyao. Be wa ikana ndzia mwone haya, ini maha mingavi. Ikana ndzia mwone haya, ini maha mingavi. Mkesa mari musifwariye wanadamu ilo amba kasina heri na wanyu. Ba mtaka wasta waone heri wananyu wapare. Mana wasiri yamba wananyu wasome rahana wao. Wahendehe watru ye hazini vale watsu watoha mwezi hazi. Ifaraha zao sizijua. Bandzi zao. Wo wana nkono ho hamba kawatsa wana tsao wapara vahanu wangia mana ndini watsoja watoha mwezi hazi. Wantru wanatsojua vage rahana wao. Na ritafadhali be Mwezi Mungu eda ruzukuo. Mlishe roho mbovu. Mlishe roho mbovu, dago la sima lo dago tukufu. Mdjamwa pa dago la sima sheo. Dago la sima lo yenshi sipo ya hukamba wafanya hazi hamwa sirikali. Na uwo yenshi. Allahu déjà ritukuza, kapvatsi mndru atushinda arishishe ntsini. Yela washaka. Vavo kwezi watukufu, rika rivenze rinani, zidze mbapvi ndrongo zo leo, vavo neheka leo, zidiskuru risifanyao, vantru zo wadjivia au swatukia, iyo kashindri raziye ndrongo yo. Mndru tsu kamba astukiwa ne zidiskuru zangu nisifanyao, nreveye mudji wangu, rilawa harina ujinga. Mndru wona tukiwe tajo ndrongo arende, nami nsumilia dua, insha Allah Mwezi Mungu ambe uyelevu ayelewe, ambe ni haki ndrongo ndri idayo vani. Be tsi da ili ya nafsia yangu. Mana neka de nafsia yangu, alhamdulillahi rabbil alamina. Mwezi Mungu anibahe kiasi yangu wamushinda djilea. Wamushinda ufanya sababu tsipara shindru tsili. Be na ika de namna yo Mwezi Mungu aripvwene sharisha wantru wao. Ama mpaka watie fitina. Waudze dago lo vo wapare shindru wale. Eke na mana bora ya hufa. Bora ya hufa. Mpaka mwaudze wananyanyu. Mwatowa wananyanyu fidia. Wandraulawa amba fulani kandza. Yo de hazi ya shisima. Fitina. Fulani kandza na mana rongo wandraulawa. Anaula mana utsakilo ya nsohole tsonyo utso uno halawa ha mfalume hamba wodo ufanyo hazi fete. Risumjuwani wanyi. Wandru kama mrenge mwa wananyanyu mswatowa fidia, mwawatia fitina. Ziye zizo vuma pia Ndzuwani vavo. Kutokia mndru mdjini fulani kata mwandarengwa, anana bubula imi heri ya sima vavo. Kulina vo ija yezi, utsopara ma wandru walo karibu fune yezi, waswatowa wananyao shambu wanene bubula wahulawa. Wehenga midziwa. Wala karisone faida mwiparo, karisumona ndwali mwapara. Zimali zo mwana mbia mamsizunguha, zo mali za riba, karisina suku tso mfaini wo. Mwezi Mungu djisa rongowa amba mali za riba, zo ondro zila mamoni hao, moro do tsokao, والذين يأكلون الربا في بطونهم نارا. Wandru kama dolo zimali za riba, harina marimbo yao, moro do tsokao. Vavo mtsuka mtsola wa taabu, na taabu, mwenga midzana wana wanyu ne swami zanyu. Nanyi kamsijua, mana kamwangia shoni mwasoma. Be ngeli kamngia shoni msomo, mwavenzo jua amba iyo tsi mali suku tso mfaini no ta suku moja. Me musifanya muamala ntrini. Me mwakona makono buwa de izini ya hazi ifanya magari, au de ifanya, au de uno exploiter ilgashi. Ne kusina suku tsoka mali yetso fayo, kwezi mwananya. Mwananya kama usitie fitina amba mnyanda ula wano pare shindru ule. Kusina suku tso tagirishi hao. Vinga ligari utso livingao. Welewa, vinga upashia avion utso vipashia. Zo wasina ro vipashia. Wasoro bangeta ringia Chine, ringia pia partout dans le monde. Wala ketsi mpaka maratie fitina ringa midze wanyawe. Vavo nsimwambiani, wananyatru, wananyangu, wababangu, mashababi, mluwa hamo mudji wa sima. Susoni wananyangu wantrashe, na mtafadhali, na mtafadhali vo mlishe honore na matari. Mwahetukuza mndru ika amba kasina heri na wanyu. Na mtafadhali. Be, trop c'est trop. Zona tasipara vahano mndru atia limite. Na tafadhali wananyatru wantrashe ika amba mwenda harina marengwe. Mwenda hari msina matari mvola lola 20,000. Iyo kashini mtru wanu unayi. Jamais, abadan, kashini mtru wanu unayi. Bora kona ngali pièce na malavu ndo limi muhogo na mataba. Raha ne ndrongo yo. Usina tama unovola 5000, raha ne, wami shughuli zangu, ntsovola 5000, ntsopara 5000. 5000 yo ntrini yo? 5000 yo shina nunua ntrini apvasa pvani? Yo shina nunua ntrini? Maesha madziro de yayo. Ama guni mwa kilo ya nsohole. Ke, yani kushinda wafanya hazi mwa siku ndzima wapara kilo ya nsohole. Hazi utsofanya ama journée. Kilo ya nsohole. Usina nona para na mrude wa mari, usina nona mtukuze. La hawla wala quwwata illa billah. Mungu naripvwena sharudesho. Mwanatru Mwezi Mngu risumia ripvwena sha rudesho harumwa umuji watru. Bali hamwe Komori yatru, bali hamwe Ndzuwani yatru. Ripvwena sha rudesho. Mwanadamu asitravaille harumwa journée ndzima. Kashina para shahula mashitsomlisa dagona hamwa journée ndzima. Kweli msiku ondru rudo wa mswadunga. He wasima. He wababangu. He wananyangu mashababi. Nari, he wanyawe narihime. Risidala wana na wandru, wasikashinda wana na wao. Narihime. Ridjidailie, rimwambe amba karika hayi mwenye wangia tsina mdjini hatru pvanu warongoa ndrongo. Karika hayi, wala karitsuka hayi, waka mdjini hatru pvanu warongoa ndrongo. Utsongia pvanu par degré force, beka kutsongia pvanu amba utsorona. Risendre marengo yanu rideyayo. Risendre harumwa marengo rideyayo. Yetsi marengo yatru. Wontsi mndru walo, wantsu wandru walo na kheri na wasi. Atsuko wasa mwa wantru wao. Ila le monsieur le maire rumdjuwao. Usman Twaliha mwana mtukufu. Atukuziha. Atukuzulwa hamwe mudji wa Sima. Mwezi Mngu atsohafadhi. Na wao kama Mwezi Mngu awahutari. Na walo kama Mwezi Mngu awadjaanlia maloka asamwe ardhi ya Komori. Bersu wadjuwa wafanya wema. Be wanu rude wani, wantsi watru, wantsi wananyatru, wanu kasina kheri na umuji wa Sima. Abadan. Wanu wazungu wa nafsia. Nafsia de wezungu hao. Leo rikena mwa madji watru, wadjo mwa madji watru, wamrenge wamtowa, amba lazima nu izi ankiba za Sima pia zitolwa, zivelwa Ngazidja. Yotsi de halo yotsi haki. Tsena yotsi haki. Vavo wananyangu kwezi, wanatsuka manono ama matsiongi ya zingi, yo hata sababu ya taabu za hasira, na utungu. Leo wanadamu leo risona maesha yariparao. Wananyatru walo na mamatru walo Maore. Taabu zo waparao. Wande so mavareni uri, ware mwa minoti uri wahibi. Na ilo amba maesha yani yavezo kufanya sababu ripara maesha mema vani. Be wandru woka waka hayi, wasinda mbio amba watagirisha de tsifami zao. Zikefete ne katsoka matagirita soko. Na mana Mwezi Mngu de atagirisha, الله يرزق من يشاء بغير حساب. Kwezi watukufu, risivenza rizie vavo, mana discours ya leo yomboha mara nyingi, ikanunda, be nsimia Mungu insha Allahu Taala, ikamba watukufu wa Sima zo rarongoa muzikia, be ra komna nisidzani pavi, amba ina aibu, tsena isirisa, mndru kamba ana wanduwi na wawe, na wo Sima kule siku ya masubuhi nende mpara, amba yani ngamidza, bande kamba uvenushia hamwe wanduwi. Na Mwezi Mngu aramba, يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين فاتخذوه عدوا. He mwana wa Adamu, ba we shetwani, ba shetwani uyo anduwi yaho. Mwezi Mngu aramba je, فاتخذوه عدوا. Mrenga ajo na anduwi. Ba davinga libreta masuzungu ahuwe. Renga ajo na ho panga mzungu he. Wasikara mbili warenge mo panga ra mzungu, ra zungu wandru wao, mana karishindra wana nao, wala karisina armu. Wasi risiste ufalume, imma hu wananyatru ikamba de walo maka wasi hayi mudji watru wende mbeli, karitsodjo rambani nafasi, na ngude avasa vanta mpaka siku Allah atsori hutariwo. Na vavo wasi karitsozia hurongowa, karitsozia hurongowa hamwe zi réseaux sociaux, ata mpaka mlishe mopeu mlo nayo, muyelewe amba dagololo lanyu, muyelewe na tsena mladuro mfanye dagololo wema. Vandrandisa vanu humrongodzani, ritsomrongodzani, ata mpaka vanu Allah hatsuka amba avenze rizie, ya marongozi ya tuano, صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Watu Mwezi Mngu risimia, urisamihi makosa, ikamba de riyafanya, na neheka rongoa ndrongo kamba, banza na damu kasiparo welevu, mwana Mwezi Mngu ave wandru wanu welevu, ili paro washindwa ilo ama inde dago, inde nsi yatru de rideliya, be karisidelia ndrongo za ukamba personnellement, wami tsisina haja ne zindrongo zo, musijua pia zi activités zangu, musijua maesha yangu hali neshio, wami mndru kama Allah anjalia mamu débrouiller, alhamdulillah, vavo risizia vavo, assalamu alaikum.